Muzîk dermanê can û rawanê mirova ye. Dema ku mirov lê guhdar dike bi bas dibe û li ezmana biçûka re difire û dîlan dike. Tevî ku rewş xerab e ji encamê qeyranê li Sûrî hêvîn mirova bi dawî nabe. Hewl dide ku van xwesteka pêk bîne. Li Amûdê li vî bajarê biçûk gelek mirov tevî astengiyan xewnin xwe bi cî tînin. Yek ji van kesan mamoste Mihemed Ferhayê ê ku bi tena xwe akademiyek biçûk di odakê de li mala xwe ava kiriye û şagirtan bi şêweyekî zanistî fêrî muzîkê dike. Ez Hêvî Qutço û hevkarê me Ebdulselam Xoce li wê akademiyê em hazir bûn û ev hevpeyvîn me ji we re amade kiriye. Di destpêkê de em dixwazin tu xwe bi guhdarê Arta FM bide naskirin. Navê min Mihemed Hemedê Ferha. Karê me fêrbûna muzîkê wan û karê stûdyo jî kar dikim û konser ma konsera jî gelek hundermendan re min kar kiriye. Ana haliyen vê dike cihê em lê ana ka li cem li malê ye. Tamam li ev oda me û çavê xwe dibînim bê çawa ye û şagirtên min tên cem me ji siba sê roj çavê dike. Tamam dirzê wan dielimin notê destpêkê ji emrê ê çar salî û bi jor. Grûpan yanî perçe perçe ne. Grûpê ê çar salî hene. Ser ê meselen emrê wan dora 10 12 salî ew ji sifa siya çara pênca wan û ê mestir hene. Û hesab mesela bê mistewa wan asta wan gihanê yanî ê destpêk ê mubtede hene û ê mutewessit û ê kevn hene hinek çê sê çar sal cem çêbûn. Ev ana kewa belkî we perçakê ji wir lê xin ji têrin. Pêşe ciranin. Ê fêrbûnê ev teqrîben dor çend sal heyt sal teqrîben dikim. Berî wê ji taban me wek mesela me li saziyê dixist me li me li kemanê dixist. Fêrbûna xwe jî me li xwendina xwe a akademî wek dibêjim me li cem Doktor Hemed Ezîz Zaza me li Qamişlo temam kir. Tamam bi nav û deng me meşhûr bû yekî me dor sê sala teqrîben me li cem wî xwend. Û wekî dî jî ez ketim mecalê ê stûdyo me kar kir gelek jê jî gelek hunermend darin. Stûdya min jî hebû ana haliyen me stûdyo dayê alî wek mesela bêjim. Ana haliyen em Bêtir ê fêrbûnê me dayê ber çavê xwe. Te behsa hin festîvala kir û hin ahenga kir bi hunermendên mezin re. Wek kê? Walla li a herî dawî wan li Kurdistanê bû bi hunermend Şivan Perwer in. Me gelek konser kirin ji bo alîkariya şoreşa Kurdî Sûrî ser televîzyonê wan hat weşandin jî. Gelek jî a vîn bû a navê çi a nav naxwaz nav bikin gelek a Kurdistan bû a Korek bû. Gelek hatin alîkarî kirin wê dikê. Dor Teqrîben şeş meha li wê dekê mam. Ez û mamoste Şiyar û Şiar Agirî wan me gelek heval wê dekê jî me kar kir. Me stûdyo me girtibû li wê dekê li Sendîka Hunermenda Niqabet Fenanî li Dihokê me kirê ecar kiribû ji xwe dor sê meha teqrîben. Silo tengayî li me çêbû li wê dekê zarokê min li vir bû el wir bûm ek mesela çênebû bi ma ez mecbûr bûm ez bêm vê dekê û ne dibara min de Kurdistanê min rastî. Bi çika konserê em çûm wê dekê û dîsan vegiran vê dekê. Berê karê me min li serê kaniyê da sê sala teqrîben û li Hesekê û li Qamişlo û li Amûdê. Piştî ev nizan vê mesela ev şoreşa giravî û ev ewdayek ana milet tê de hekê zehmetî çêbû rastî çûn hatina me wan û serê kaniyê û ana nizan pê çi çêbû çi bû çûn kû dekê de. Mesela gelek azok mesela bêje ana herek şagirtê me gelek car mutewassil dikin riya internetê Facebook war bê herek çûn cîkî herek li Hesekê wan jî nefsa mesela bêje ew jî mesekinan vera zurûf yani. Rastî mesela bi çûna Ewropa min da ber çavê xwe. Nizam ana heliyan vir mesela me tiştin da ber çavê xwe mesela meşru'an wan jî tiştin ne çêdim ana katê xwe kirin mesela munazamat mujtema medenî wan ana hen alîkarî dixwazin bikin mesela li vê dêkê gelek jî hatin hen dixwazin tiştina bikin. Ê me ev tiştê cem me karê cem me gelek grûp li cem me me xericandin. Ev sal van xilale çend salê dawî. Ana grûpên cem hene gelkî baş e. Bes muşkila ku mesela wan dibînim çavê xwe û karê ê ferdî yanî ne karê ê cemaî. Yani tena xwe mesela wan dalî bijî destpêkê mesela keman û tembûrê û ser orgê û ser keyboardê. Muş giş bedela we got ka pirsa xwe bikin. Bena te rajî. Baş e mamoste. Çi hunermendê heye bandorek lê bûye. Tu wek hunermend bandora kê ji hunermenda li te bûye? Wallah ma nizam çukanî de mirabûn ser mesele hunermendê me mezin marûf in yani ku mesela bêje ê me kevin wan Şivan Perwer be Ciwan Haco be Ehmed Arifê Cezîrê be Tehsîn Taha gelek yani gelek Tirkî guhdarî kirin muzîka muzîka Tirkî a Xerbî a ya Erebî yani gelek me guhdarî kiriye Farisî wan Bes bêtir em mesela destpêkê em ez ke ezif bûm vê dayim ketim mecalê ê fêrbûnê wan di yani bêtir xwe tê dît bi rastî lo no çilo ew tiştê ku destpêkê em ew tengeyam tê derbas bûn gum tealîmê kes tine pêşiya me berê mecalê tealîmê li vir tune bû bi rastî berî 10 sal û pêş de ew tengeya her me derbas kir em elimîn mesela notê wan me xwest ew yani ev cîlê gineh tealîmê wê derbas neke yani ev tiştê yani em ketêne note û Akademiyet tealîmê wan ew tiştana dixwazin aneka yanî bidin xeyrê xwe jî yanî û ev tiştê negem cemê mesela wek em çilo me daîm mesendî me ji bidin xeyrê xwe ew jî bidin êdin bo mesela pêşketinê yanî ew tenga em ketine kes nekeve êdî de. Mamoste armanca te ji van dewra çi ye û ta nuha te çend xul dewre bi dawî kirine? Nok ana min got yanî min got armanca min jî nû kêfa min jî hertê ew destpêkê ne û ew tengayek ez ketime nû giz Me zehmetî dît bi telîma xwe bi tena xwe meselen û zê lê xwe û zê li televîzyonekê binar meselen va hunermendek derket û ka çilo lê dixwe û zê vegerî û zê miseceleyê bînî meselen berê meselen mesela bi komputer û CD wan tune bûn misecele berê ê kasetê bûn û zê vegerî û heyat biçikî hefiz û heyat lê xîn ana nema wile ana pêşketin çêbûye yanî komputer tewasıl çêbûye yanî note me telîm rehetî kişî çêbûye yanî. Nema ku zemanê berê yanî. Enca ev hedefa min jê ez dixwazim min ro cîlkî rake yanî grûp na muzîkê çêkim tiştna mezin li pêş min der mesela. Ana gelek heb me xerican ev xilalê heft heşt sala de. Îca wek mişter got îtîbar karê min tenê bû nê yanî kes pişta min mesela ve tune bû tenê tenê mesela min kun sê çar heb vir di elimî li serê kanê de mesela pênc şeş heb lêrekê li Hesekê li Amûdê li Qamişlo carna min çilo dikir mesela heşt şeş meha salekê me wan da hevdû mesela me dikir grûp mesela min ji wan çê dikir. Merakiza me diqedima mesela wek dibê siya musîqî wan ji zaroka jî baş wek tejîek ji wan çêdibû wan jî wilo xwe tê dît û bêtir dîfaek da wan û wilo bernamecê min ev yanî wek mesela li gor qeweta xwe gor tenebûna xwe ev tiştên mezin dixwazim bikim mesela û kes pişta min tê mesela bit. Mamoste Mihemed, em dibînin ku tu li odakê li malê van şagirta perwerde dike. Pirs, ev ji sedema çi ye û di pêşerojê de Çi li cem te heye weke meşrû? Wala sedema yê qey xuya xuya yanî çilo mesela a bêtir a iqtisadî yanî bêtir û wek îmkaniyatê min tune ne ez merkezekê ji xwe re tenê vekim tena xwe nas ez mecbûr im mesela wek ser got zirim vê dike û tê vê dike wexta ana merkezek me heba min wê newlo ba mesela me dixwestin tiştin wek me got me grûpin taybet û me daîmî çêkira wek ana em çûn Kurdistanê me dîtin li wir hebûn gelek grûp hebûn mesela alîkariya dewletê ji wan hebû mesela her mesela 15 20 heb mesela xwe dabûn hevdû mesela ruxsat stendibûn cî dan wan mesela alîkarî dikirin ev han dihêle sebebek ji pêşketina hunerê mesela ev tiştên han cem ana ke rastî tune yanî tiştên ana ka tê xwenî kirin neh mesela dibihîzin mesela wek ana منظمات ê dibe mujtema medenî wan alîkarî dixwazin bikin طبعا hezabê me gelkî ev tiştana hîn ji wan dibên heya bikin nizam hîn bi xêra xwe daketin bi tiştê xwe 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 daketin ev tişt nû bi tê xuyanî kirin ku ana me berî fetrakê me meşruak me hazir kir me qediman jêr merkezek a jêr merkez Sûrî li tewasul û teawan fi menatiq el-Kurdiye û bi rastî me bîstin tiştin dixwazin alîkarînê bikin di vî warê ê minazeme ê ê mujtema medenî wan û fikra me jî em wan dikê hevdû yanî ê me jî ti hedafê me yî hizbî û mesela bi tune ne hedefa me hunerî ye mesela dixwazin hunerê di pêş xwin û ev yanî Yani ê tên cem me ji heme ji karan kurmanc in, erebî jî û filen jî û heme kes nas kir. Û notê me jî nem di alî ketinê ne. Û ew jî yani mesela bê armanca me wan her du digê hevdû yanî. Û bêtir tewasila yani millet bigê hevdû û ne inhiyat ji terefekî jî ser terefekî. Me meşruê xwe da wan berî fitrakê û hêvîn inşallah bigê serî û merkezek me çêbe eleqelel. Dûr û mesela tiştên mezin wek min got dixwazin em bikin ser mistewa Qamiş li wan grûpên me hene bes wan haliyen ev wedayê tê de em derbas min me an hiştiye. Mamoste her xul her xulek çiqas bi te re dûm dike? Her dewrak çilo ji te re jî wek mesela û hinek bi îtîbar ne merkeza min sabit ne. Ê. Ê tên meselen çilon ez zehmetiya vir xwe derbas dikim û meselen mecmuak belê meselen 4 5 hebne piştî wan du sê tên yani cemê seqafeta miletê me çilo hîn hîneke mesela û wek mesela ez tenê mijî merkeza me mesela bitin nege hîn hedê û çilo ji min wexta dewrê binazimîne piştî mesela yek tê mesela serî xistî bê musîqa ez mala di meh din wer grupa dibeş ولا حزت تشي كرت لي صار كر يعني مر درباس وقت تشتهان بكون شو نما درجة بردا. إتين از زحمتي اشد درباس از يبينم. إذا از ضغط خودكم از يشي بكو بلحق جروب درجة شلو برشا برشا من راسي. هر دورة مرحلة يعني أو خا الجور برامج من الجامعة تقريبا شش هذا مرحلة أو أولي درباس كن. بيج ما شش هذا تناسكر هي مخد يعني منهج كامل جامعة شبي خلال ايفان افحي صالح هان قشي منهجك تعليمي باش جامعة شبي انه بس بشتر قلت انه امكانيات ما ديوان تنقز بيتشتهان بجيبين موز. هنا أنا مثلا بقى خرت هن جمع مثلا بعد صالح سي صانع شون كان مراحل إيه حري بيش انه مقامات سندن إيقاعات سندن مثلا كان حد إنه نقطة بني بسين تدوين موسيقي جيرفيجن بيجاولوا بلاولا يعني نجروب جروب يعني. اوجي فقيرة اوجي امكانيات واجي يعني زحمة السروان. يعني اكتنجي مثلا كأهلي وان خوش يجيب مثلا بيش خو محروم تكون حياتين. سواش جرام سلامة بدوغري داي مثلا. هفكارم هيفي بري أنا جو إيه بعمر مزن. دكارن جو اوجي بين فيري موسيقى ببن. إيه بعمر منصوم براسي بشتركوا دكاري مد مردر باسويلو براسي. موسيقى عمر تنا بس إنه معروف فوق حرتشتي إنه مثلا حر مجالي إيه فيرموني تعليمي تعليميا. إنسان حب شو بيترم بالا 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 يعني حركة سويت شزانه. وما ظن هذا درب عمرها حتى حش صالي هذا جمع. الشهر صالي دسوان كان أنا جمع هذا جروبك هي. شهر صالي نعمل هون. ليه تخنت لمنا رجالك خوش إنه طيش تخينه خوش يعني بس بيك كان بروان زحمة زحمة بين بس إنه بيشتي قالك خوش ليه تخن. إيه ما ظنش ما الشارع بيك وحياش استمر براس فيه. شيء صارتنه براسي عالمين يجي. يعني شو بكون بنشستر أنا عالمين دستر أنا عالمين إيش صالي شيء ها. إجا سر وسر تشت حسكرن ده اللي مروح. مامۆستا ئامورا ئاکت خۆتێ دبینە چییە؟ ئاکت ژێ حز دکە؟ والله براسي بين كمان البغلمات خص دور ده صار تقريبا. وكبغلمات قال كيف شيء حزك وكما جيب شيء حزك. في داوي من تشوم في المعادي كمان مخجم دكتور زازا. ويدي كم سر كمان ام مثلا اصله وكمان آلات قال كي حساس وبترد عبرين بينم سر حساس يعني. بغلمات خوش قش خوش يعني موسيقى قش بدو داين قش بس آمي أساس أنا كمان وبغلميت كاربش. گوتنا تەی داوی مامۆستا تتخوازێ چ بێژ ژمەرە؟ گوتنا داوی ساعتا وخش و سپیروز دکم راديو وينه وفكرنا ان شاء الله بنزيك ان شاء الله ميقدار بكون الفيديو وان شاء الله اوجي سردمكم مثلا باش كتنا ملت روج هنري يعني وما تشن خوش ان شاء الله دريا وير مي قدار بكن وما تشنا خوش ان شاء الله بيزي جيفان مراكز افت تشتيغن والكاريا هنري بكن وثقافة تشتي باش كتنا ملت بكن وساعتها خوش ان شاء الله ما تشنا خوش قدار بكن. لا سی دو دو ره می فا می دو می ره دو سی ره دو سی لا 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 سی دو دو ره می فا می دو می ره دو سی دو سی لا. یک دو. می ره دو سی می ره دو سی لا. می ره دو سی می می ره دو سی لا. ناوی من مالوایه عمره me 11 ساله كيف مش كمان ارتي في سيمه همستي ناوی استاذ محمد فرحايه ایرو دسبوع سيدا سيدر بامتين سرنوتام دستينن ایرو درزا عملی بو جارا به درزا نظری. ناوی مرتاي الصفا الصفا بنجامة عمري 11 سالة ناوي أستاذ محمد فرحاية أستيم تعلم موسيقى كيف أم شكمان يرتي أفسيمة همستيم أسبوع تسيروجن. ناوی ابراهيم استيم خود علمين كماني عمري 17 سالة أبو دسالة استيم كيف عم قلكش كمان يرتي لأنه دنجي حزينة. أم سباسياوت كن وأنا أمي في معزفة دياريو بكن أم وافالي خو أنا في انتظارك.